Diri kaula Arjuna. Hai hai hai. Ada tamu, juragan, mundur lupakan. Mundur dawala. Datang niratang Demak. Apa kabar Arjuna? Baik, siapa diri sampean? Datang niratang Demak. Selendra salin Sumawa. Raja Satria. Siapa diri sampean, asal muasal dari mana, juga maksud dan tujuan apa datangnya ini ke pertapaan Arjuna? Aku asal utusan dari Begawan Puja Sarwa. Dari pertapaan Gunung Parasu. Maksud dan tujuan, maaf Arjuna, atas perintah dari Wiku Begawan Puja Sarwa, aku diperintahkan menemui Arjuna buat minta pertolongan. Sebab di pertapaan Gunung Parasu, masyarakat yang ada di pertapaan Gunung Parasu nggak ketemu pada ketenangan. Adanya rombongan para buta denawa dari negara Karas Kencana, tujuannya mau ngelamar adik aku Dewi Pujiastuti. Jadi ada gangguan di pertapaan Gunung Parasu, makanya aku datang di hadapan diri sampean. Bagaimana Kakang Semar? Aduh ayah anak juragan, sinuhun juragan. Ya rasa Kakang Semar, jangan lagi sifatnya kita kenal kalipun kita nggak kenal, wajar kita ngebantu yang butuh, nolong yang perlu. Mudah-mudahan ini salah satu jalan dapat pertolongan nanti dalam perang Bratayuda. Juragan sinuhun juragan. Bagaimana Arjuna? Mudah-mudahan Arjuna ada kekuatan lawan Buta Denawa. Siap Arjuna ngebela nganumpama nggak ada kemajuan, jangan salahkan Arjuna. Arjuna mau ngebantu, Arjuna mau nolong juga rasanya terima kasih diri aku. Mari atuh Praja Satria, kita ke pertapaan Gunung Parasu, mangga Arjuna ikut pada diri aku, kita ke pertapaan Gunung Parasu, mangga. Mari Satria, mari Arjuna. Kemana Pak? Ke pertapaan Gunung Parasu. Sud, udah jalan-jalan lagi aja. Ya pikiran saya kita kali Pak. Juragan di Pati Arjuna udah kelar, mah kita balik ke Tegal Karang Tumaritis. Rasanya watir sama emak di Tegal Karang Tumaritis. Yang namanya perempuan Pak, ditinggal sama lakinya, ditinggal sama anaknya. Baik kalau di Tegal Karang Tumaritis nggak ada gangguan, coba kalau ada gangguan. Mudah-mudahan we nggak ada gangguan, kalau tiba mudah-mudahan, kalau kenyataan coba. Pan yang namanya emak mah biar katanya punya lakinya jelek juga, pan mama muda masih cakep kongkong. Sekarang kita lagi di hutan nih, ngiringin juragan Dipati Arjuna, tahu-tahu ada datang lelaki 10 orang ke Tegal Karang Tumaritis, terus emak diperkosa, masa nggak habis? Coba si Udel memang pikirannya kayak gitu. Bukan pikirannya, Pak, curiga mau wajar, kita khawatir mau wajar. Ini lagi bini kita cakep, apa yang namanya perempuan menjelek adanya ngeganggu lah. Tuh Acep bininya sengkilang, yang lain menggadeng doyan, ada juga yang ganggu tetangganya. Del, bukan, Pak, genderuwo si Ayo, mana yang lain? Cepot, gareng, kita ikut juragan Dipati Arjuna. Mari deh. Erek, mudah-mudahan di pertapaan Gunung Parasu makanan banyak, kita bisa kedor makan di sana. Gatut Kaca bertemu pada Batara Kresna Paja negara bela lain. Wah, wah Batara, wah. Gatut Kaca. Aduh, syukur kita ketemu ini di alas Pringga Cala, Gatut Kaca. Untung wa selamat wa. Benar wa teh diganggu pada Prabu Gordaikna, raja negara Karas Kencana. Duduk dulu, duduk, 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 duduk. Rasa khawatir diri kaulah sebelum bertemu pada wa Batara merasanya belum tenang pikiran Gatut Kaca. Ih, terima kasih. Sekarang di mana adanya Prabu Gordaita? Jadi sebenarnya Prabu Gordaitna teh lagi nyangkut di puun duri wah. Ya karena aku nggak tahu, saya turunin dari itu puun duri, saya bantu, saya tolongin wah. Terus ya akhirnya begitu dia ngaku bakal mengganggu Uwa Batara Kresna, saya sangkutin lagi itu di puun duri. Kenapa nggak ditangkap pada diri sampean? Ya kalau memang perintah dari Wabatara, sekarang juga bakal saya tangkap nyatanya itu Prabu Gordaita. Permisi diri kau dulu, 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 dulu. Sabar, sabar. Memang dari apa sebab buat begini, Jang? Bukan berarti keadaan Gatut Kaca punya pengebisa nggak seberapa, tapi rasa diri wa Prabu Gordaitna teh bukan raja sembarangan, dia punya ilmu, punya pengebisa di atas kemampuan Gatut Kaca Satria Pringgandan. Ya buat Gatut Kaca sih jangan lagi sifatnya kalahnya Gatut Kaca seri minta dikubur hidup-hidup, saksiin pada diri wais, jangan sombong. Menurut diri wa Gatut Kaca harus menemui Anoman Putih Purba Kencana. Waduh, ini gini hari wa apa dikit lagi yang namanya tugas mah kudu selesai. Biar di rumah besan juga yang namanya wayang mas belum jam 5 mah jangan berhenti. Waduh, jam 7. Jadi diri kaula harus menemui Wa Anoman Putih Purba Kencana. Bawa, ajak bertemu dengan Prabu Kurdaita. Ya, rasa diri Wa kalau bukan Anoman Putih Purba Kencana, gak ada yang bisa mengalahkan Prabu Kurdaita. Ya baiklah, kalau gitu diri kaula permisi dari hadapan Wa. Di mana adanya Wa Anoman Putih Purba Kencana? Duh, bagus, belum berangkat ini sampean. Anoman Putih Purba Kencana adanya di Gunung Saudara-saudari. Itu teh lagi ngejagain arwahnya Rahwana. Ya baik, kalau gitu diri kaula permisi. Wadah, mudah-mudahan Wa Anoman Putih Purba Kencana bisa dibawa di hadapan Prabu Kordaya. Wa bakal cari Arjuna Satria Pandawa Pandawa. Permisi, Wa. Wadah, Arjuna. Sampai Gatot Kaca di hadapan Anoman Putih Purba Kencana di Gunung Saudara-saudara. Cukup waktu. Coba tugas dilawan tidur kayak gini. Wah, wah, wah. Siapa yang nyuruh goreng nasi? Lagi ngebangunin Wa Anoman, goblok. Kalau bisa pakai telur. Lagi ribut nasi goreng. Pakai telur. Bangun Wa, bangun Wa. Wa, bangun Wa. Siapa yang ribut daging angetin? Bangga garas pikirannya. Bangun Wa. Bangun. Bangga bener ngebanguninnya. Ah, supaya bangun biar mau diceburin sama diri aku. Ya udah diceburin kena air masa kudu kagak bangun. Baik, mau dibawa itu ke kali pada diri aku. Si songong, aku lagi tidur diceburin. Bangsat, sama aja nyari mati diri sampean. Nembungkan tugas dilawan bari tidur. Jangan salahkan Gatot Kaca. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap pada dia. Coba, coba, nggak coba kenapa? Aku hanya menjalankan tugas perintah dari Wabatara. Ya, kalau memang diri sampean mau coba-coba tahan kemampuan Gatot Kaca, jangan sampai kurang ajar, baik tahan. Ini si monyet putih, wah, sebelum di situ jadi jagoan aku juga dulu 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 dulu, dulu. Jago tua. Keluarkan seluruh ilmu padamu, apalagi di dunia is. Sabar, sabar. Debonggan aku lagi tidur, lagi ngimpi enak, eh dicepuri, tahu-tahu ada di kali. Ini debonggan, jangan salahkan Gatot Kaca dan sebab di situ tugas dilawan bari tidur. Apa mau makan gaji buta? Hah? Kalau emang kira-kira gak dibayar sih nggak apa-apa, diri sampai tidur terus juga. Kurang was. Itu di tengah siapa itu? Dulu, dulu. Si Pele. Pan Gatot Kaca tetimbang disuruh ngebilangin Anoman, apa pada berantem begini? Tahu kali dia dari Ya tadinya mau dibilangin, Wak, tapi begitu saya nyampe tidur dibangunin kayak apa tahu juga gak bangun. Ya pikir diri aku, matanya kena air masa kudu kagak bangun. Iya kalau timbang di airin sedikit, tapi saya diceburin, kurang aja ini. Bahasa semua apa udah. Mau pada berhenti kan nih? Hah? Bukan itu si kurang ajar mau di situ dia sebab tugas udah. Anoman. Gatot Kaca pada wajar dan sebab dia mah anak muda, darahnya juga gampang sama emosi. Namanya darah muda mah gampang sama tinggi. Ya muda sih muda, tapi kurang ajar. Ih, sudah. Bukan uak ngebelain si Gatot Kaca. Makanya Gatot Kaca disuruh nemuin Anoman sebab ini teh tugas penting. Coba Anoman ngejaga di gunung saudara-saudari itu teh apa yang dijaga? Arwahnya Prabu Rahwana. Wah, sekarang lihat ada apa enggak? Lo pasti ada, wah, masa kudu. Ih, kalau ada mah tuh nggak mungkin Batara Kresna kudu turun gunung. Coba maafin Anoman, wah. Buat diri wasi maaf enggak terlalu penting. Cari yang namanya Prabu Kordaitna. Tangkap Prabu Kordaitna. Itu teh tahanan diri sampean. Yang dijaga siang malam pada Anoman Putih Perbah Kencana. Ya baiklah. Di mana adanya itu keadaan Prabu Kordaitna udah bikin kerajaan. Namanya Kerajaan Karas Kencana. Baik, kalau gitu saya bakal cari yang namanya Kerajaan Karas Kencana. Kurang ajar Rahwana kuat tanpa seizin Anoman Putih Perbah Kencana. Tuh gua sih dilawan tidur. Pantes enggak kagak, nabuh kagak. Begitu dilongok, matanya merem. Itu tiap enggak malu nantinya. Orang-orang nerima bayaran, dia nerima bayaran. Mana bangun tidur, gilirannya Arab ya duluan. Udah. Karena menurut petunjuk Wa Batara adanya Arjuna Satria Panengah Pandawa di pertapaan Gunung Parasu. Pertapaan Gunung Parasu sebelah mana Gunung Batu Wa Is. Gunung Batu mah jauh, masih dekat. Ikut Wa, nanti Wa yang tahu di pertapaan Gunung Parasu. Semangat Wa, mari. Sunda keadaan Batara Kresna juga Gatot Kaca yang mencari Arjuna. Kita ceritakan di pertapaan Gunung Parasu sampainya Arjuna di hadapan Baja Balat Gorda Sakti Gorda Geni. Jangan-jangan bohong ini si aki-aki. Makanya tadi saya bilang jangan mau diajak musyawarah. Udah, kita tunggu 1 jam lagi. Nggak datang Dewi Pujastuti, kita bawa, kita culik di hadapan Prabu Gordayitna. Kemari dulu kita musyawarah dulu. Ayo nama, katun cari iraha kajang padeng, iraha mah kajang padeng. Ayo nama turetina, iraha patepang deui. Kata saya juga jangan percaya sama manusia, Kak. Udah aja kita bawa Dewi Pujastuti. Saninta saninta, bercanda ke parapatu. Hapunten, abdi hapunten. Bapak saya gobet dewa ibu, bilih aya kalepatan. Borodong tina cai. Di zaman, di zaman alun-alun. Rombongan abdi sadaya. Hapunten, hapunten anu kasuhun. Saninten, oh saninten. Tutup. Diincang di kapasarakeun. Hapunten, hati hapunten. Teu tiasa nyunggemakeun. Janjinya itu aki-aki dengan seminggu ini hampir kelewat setengah hari ini. Bagaimana menurut diri sampean? Kan dari kemarin saya bilang jangan percaya sama manusia, manusia mah banyakan bohong ya Kang. Yang namanya manusia mah tong. Sifatnya ke orang lain, kadang-kadang ke keluarganya ge bohong. Jadi maksud diri sampai udah aja kita ambil dari Pujawati, kita hancurin ini pertapaan, kita hancurin ini padepokan. Dari tadi begitu murun udah balik, udah beres murun urusan kita. Ya cuman pikiran diri kakang, yang namanya orang lamar mapan kalau bisa mah jangan pakai kekerasan, sebab yang namanya ngelamar ntar kalau udah ada jodohnya dia jadi berumah tangga memurun kekeluargaannya sepanjang-panjangnya. Kalau awalnya udah pada ribut dari ngelamar, murun nanti rumah tangganya bagaimana, besan antara besan gak akur. Ya tapi kalau dia pihaknya benar, coba kalau pihaknya kagak benar, ya pikiran kakang mau benar. Buta Denawa, aku Arjuna Satria Panengah Pandawa. Perasaan baru ngedenger nama Arjuna. Jangan-jangan kita dibawain jagoan ini, Kang. Jangan enak, tenang, Buta Denawa. Ya, soal itu mah tenang nanti kakak yang hadapin. Siapa sampean? Ya boleh diri sampean bawa Dewi Pujiastuti, tapi lawan dulu Arjuna Satria Panengah Pandawa. Tuh kan emang tukang pukul, berarti dia minta waktu seminggu teh bukan yang ngajarin Dewi Pujiastuti, dia nyari jagoan, Kang. Kata jangan percaya sama manusia, manusia mau begitu tong boro sifatnya sama keluarga apa sama bangi banyakan ngampung ngejelekin manusia. Ya rasa diri kakang, siapapun yang menjadi penghalang ya boleh-boleh aja, pengen nyawanya hilang mah pengen nyawanya kecabut pada diri kita. Udah juragan tenang dah, biarin saya yang lawan dia tiba Buta Denawa kayak gini ya. Iya, kapan sering saya juga diajarin sama juragan, udah saya apalin semua ilmu dari juragan, ilmu ajian lampa lumpuh, ajian serat jiwa, ajian waringin kurung, rawe-rawe rontek, gado-gado. Si Udel mundur diri sampean, ini mau urusan Arjuna, cuman hati-hati juragan. Ya rasa diri saya ini teh Buta Denawa bukan Buta Denawa sembarangan. Ya memang bukan Buta Denawa sembarangan, ini teh patih dan senopatih dari kerajaan negara Taras Kencana. Men kalau kira-kira juragan kepepet sebut nama saya 10 kali juragan. Udel, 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 Udel. Baca Al-Fatihah 1000, Al-Ikhlas 2000, sama kunut yang terakhir. Nanti ada kemajuan, sekagak-kagaknya kemajuan, kagak berhenti-berhenti dia mukulin kita. Mau 1000 kan bukan sembarangan. Mundur Udel jadi apa aja. Saya bantu juragan dari jauh. Jangan lupa baca Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Asal udah itu beres. Buta Denawa mau tahu kemampuan diri sampai tahan bangsa. Hati-hati. Bagaimana ini? Semari ini emang lagi apa sekeleh mulu. Terus bagian saya mau balik duluan ah. Bareng-bareng nih bagian-bagian saya mau kasih siapa kek. Saya mau nerima bagian malam ini mah. Titipin sama siapa kek? Iya, kasih si Edon kek. Siapa itu? Tahu. Pura-pura nggak kenal beda sama kita. Macem-macem menerayoh Arjuna. Tahan aku punya apa nggak bisa Arjuna. Sungguh-sungguh diri sampean gagal. Dibayar berapa diri sampean ngebela Wiku Begawan? Hah? Ya buat diri aku sih nggak pandang bayaran, nggak pandang upah. Bisa ngebela Wiku Begawan juga rasa diri bangga diri aku. Oh, tanpa dibayar diri sampean, ya buat aku si bayaran itu tuh, ayo, tuh. Ngentau? Maksud diri daripada kita main silat kesian tukang trompet tapi monyong-monyong, mana masih kecil, mana masih bocah, ntar kalau dia udah monyong siapa yang mau coba? Tahan aku punya, ayo tuh. Dari belakang ayo. Jangan lagi sifatnya tibang make tangan kosong kalipun memakai bukan goreng nasi, make golok. Ayo Arjuna, mau tahu kemampuan diri aku Arjuna? Juragan yang nggak disangka saya kudu nggak kuat melawan Gorda Sakti Kakang Semar, malu amat pada Wiku Begawan Puja Sarwa Kakang Semar. Tenang, tenang, tenang. Mudah-mudahan Kakang Semar bisa ngebantu. Kalau apa kejadian saya Diminta tolong jauh-jauh, terus pertolongan saya nggak ada artinya. Mau bagaimana nanti nama baik Arjuna? Tenang, segala sesuatunya persoalan tong boro sifatnya kecilnya gede, persoalan pasti ada jalan keluarnya. Yang penting mah kita tenang, jangan gerasa gerusuk. Mundur dulu, juragan, mundur, mundur. Mana si Dawala dulu? Juragan, saya lagi bangunin nenek-nenek. Mau ngapain nenek-nenek? Saya longok lagi ngangetin itu tuh, lagi nyuci kakinya, kaki ayam, kakinya bekas nginjek tai lotok. Sinde. Jadi juragan juga nggak ada kemajuan ya, udah berusaha tapi nggak ada kekuatan. Dawala, tenang, ada bapak ya, Pak ya. Makanya mundur, udah mundur, nanti bapaknya mau tahu kalau apa di lebah ini. Bapak nggak ada kekuatan lawan Buta Denawa, kita ganti aja dari Semar jadi Semur lah. Tapak rajin, ilmu banyak, pengebisa banyak, timbang lawan setan kudu kagak ada kekuatan ya. Makanya lihatin, bapak mah sombong yang enggak, iya menyuan aja nggak berhenti berhenti bakar, tahu-tahu kletis kletis kletis. Itu mbak urusan yang kuasa ya, biar yang kuasa kayak pada ada syariatnya, Pak. Atuh pendupaan bapak dipindahin, kata jangan dipindahin dia dipindahin. Benar. Emang ada bader-bader juga. Coba apa ya, geluduk gleger-gleger begitu, coba kalau udah turun mah. Kita ingat waktu dulu zaman kriaan, waktu masih Karjan masih kecil gimana? Ya, zaman Karjan masih kecil, kita kriaan yang ngedudukin mertua pisan masih hidup. Terus hujan man gak berhenti-berhenti. Kata ipar tuh yang paling tua, siapa yang ngedudukin sih? Kita lemparin yuk ke kali. Padahal bapaknya yang ngedudukin. Dia kagak tahu kalau yang ngedudukin bapaknya. Nggak mau nanya dulu, langsung dilemparin. Siapa yang ngedudukin? Lah, Bapak Haji Bopeng. Jangan atau jangan dilemparin itu, orang bapaknya. Udah, jadi apa aja nanti bapaknya. Ya kan kita lihat. Saya udah kebabisan jagoan tukang pukul, tiba aki-aki kayak gini suruh maju. Ih, jangan dilihat aki-akinya. Hah? Biar aki-aki tapi buatannya. Aki-aki berjalan juga udah loyo, apalagi buatannya memurun. Ih, sombong. Ayo pukul tuh. Dia mah disuruh mukulin gintar mati dewek. Ya tiba aki-aki potongan kayak gini. Ayo, dari depan apa dari belakang tuh? Ayo. Ih, ngecil. Ngahina. Ayo, tahan ayo. Ki Lurah Semar Badranaya meramalkan dia punya ajian. Menurut cerita ditimpah pakai ludahnya Ki Lurah Semar Badranaya, ludah ajian ludah perwilat 3 kali. Hebat, hebat, hebat. Buta Denawa cangkelek malihwana tatya. Ora songko. Kakang Semor lagi, Kakang Semor lagi. Selagi masih ada kejahatan, maka kalau emang bisa Semar bakal jadi pembela. Apalagi masih ngeganggu bangsa Kusuma. Ora songko. Mon, Somon. Waduh, aku balok mah. Jawa mah kudu pakai o. Tetangga saya ngebayar orang Jawa kagak. Oh, enggak pakai o. Iyo. Aku bolok mah. Mana si O? Oh, si Ocok. Acep kali. Ya pan Jawa. Bukan si Ocok. Porno si Nedi. Terima kasih, terima kasih. Aku mau balik. Wis ngantuk. Dari Mangkatan kurang tidur. Sekarang jadi ngantuk. Aku pengen ngantuk. Bus. Mama, Pak. Iya, togok busuk. Pengen ngantuk, Pak. Ngantuk, Del, ngantuk. Aduh. Pendupaan gak dipindahin lagi, Pak? Udah. Habis. Yang bakar menyan si Abim. Waduh. Udah terburu-buru dari Bojong Menteng lari kemari. Ya, alhamdulillah kita bisa kumpul malam ini, ya, Man. Yang namanya gerimis ciptaan yang kuasa, tibang gerimis mah alhamdulillah, tibang gerimis mudah-mudahan kesono ini jadi milik rejeki kita semua. Bapak Haji sono ini rezekinya tambah gampang, ngantennya juga jodohnya panjang, jadi rumah tangga sakinah mawadah, ya, Man. Man, sekarang jadi nganten. Zaman dulu man jadi nganten ditanggapin wayang, terpunya anak lelaki disunatin nanggap wayang, apa kawin nanggap wayang lagi. Kalau bisa mah biar kayak gitu, jangan nanggap yang lain. 7 bulan nanggap wayang lagi, 4 bulan nanggap wayang, cuman jangan wayang yang lain. Kalau bisa ini, sebab kita mah besan, man. Besan mah nggak penting bayaran, enggak, jangan, jangan, jangan dipikirin, jangan Pak Haji, udah. Si Udel jadi apa aja. Ada Kakang Semar, suaranya Juragan Batara Kresna, Pak. Wah, wah, udah mulai kegeruan wah lagi betul. Orang belum dianterin buruk. Lagi nyuci pantatnya. Wah, mana Pak Wadipati, Wah? Kakang Batara Rai Arjuna. Ya syukurlah wa dalam keadaan sehat, dalam keadaan selamat, watir keadaan Gatot Kaca Satria Pringgandani wa la. Atau kalau pepegian membebilang, jangan apa ngawatirin orang lain. Wah, wah, usut, ada yang udah gegeruan wa, saya turagan anoman. Aduh, ampun Anoman, nggak disangka kudu ketemu pada diri sampean. Maafkan diri aku, Anoman Putih Purba Kencana. Gede bener dah. Berarti Prabu Gordayitna udah ketangkep, Man, udah dibawa. Itu suaranya tuh udah minta ampun aja ya. Ya cuman murun wah adanya Anoman Putih Purba Kencana enggak kemari dulu sebab repot, langsung balik tadi dia mah. Tidur, dia mah udah tidur. Udah tidur duluan. Terima kasih, Kakang Batara. Ae ae ae. Jam karena waktu menunjukkan pukul 4.30, acara cukup sampai di sini dulu ya, Jang. Enak nggak enak namanya tempat, kadang-kadang ada yang lagi lancar-lancar, ada yang lagi enggak ya enggak. Malam ini mah saman enggak, tapi senggak tuh, Jang. Berkah selamat keluarga besar Bapak Haji, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang, asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kembang penitik sinebaran sari-sari, billahi taufik wal hidayah. Tutup lawang si gotakang.